Mwadzuka bwanji Amalawi? Ayi, kunonso kuli bwinobwino, komatu ku mcp ndiye ee kwavuta, kwavutiratu. Tikunena pano a Ezekiel Ching'oma anayimatu pa platform kufotokozera bwinobwino kuti anthu aphana, akhapana, apwetekana. Ena akuti ayi, mumaonjezera. Tawamvani zimene iwo anayankhula. Ayi ayi kuchokoko eh Ching'oma achoke ife tichita support wakuti wakuti tithibulana. Eya, akuterotu. Ndiye tinakuwuzani ife poyamba paja kuti mcp kuli nkhondo. Zikuonekatu kuti a Mkaka nkhondo yawo akumenyana ndi a Chimwendo Banda. Ndipo kuli magulu a Robin Lowe, kuli magulu a Belekanyama ndi uyu mkulu Ezekiel Ching'oma. Zikuonekatu kuti mcp akuimvera kuwawa. Zoti iwowo anamenya nkhondo akutero, akuti ayi ifeyo tinaimvera kuwawa taseza zipika. Kodi zipika zimene akunenazi ndi ziti? Tatiyeni tione zomwe ayankhula a Ezekiel Ching'oma ndipo musayiwale kupanga comment, like komanso subscribe. Ife sitingakumbe mbewa, tafika kumapeto, mbewa zija tikupha, wina nkuvumbuluka nkumati mbewa zimudya nawo, sitithana. Mawu amenewa ndikufuna apite kofunika kuti apite. Ngati mufuna kuti tipanilirane, chaka chake nchino ndipo mkhale ready. Honorable Baba anabweretsa pano nduwa omkaka. Ngati kuli munthu wafera chipani ichichi, mundimva kodini? Ngati kuli munthu wafera chipani cha Malawi Congress Party, ndo Mkaka uli apawo. Wina lero avumbuluka, haya ameneyo, hayi hayi, iwe udali kuti iweyo? Wewe you iweyo udali kuti? Auzeni bwana. Iweyo udali kuti kuti lero ukavumbuluke ukadane ndi Mkaka? Apekuwawa amenewo, apekuwawa. Ndiye ndikufuna ndigwiritse ntchito podium ino, warning, tithana. Ngati mumaona ngati ifeyo ndife ochapwira, ngati simdziwa meaning kapena kuti tanthauzo lochapwira, mtimbewa toti tabadwa lero tilibe maso. Ngati mmaona ngati kuti ifeyo sitikuona zimene zikuchitika, muuzidwe lero ife timakhala tikuona. Akangomaliza undiyasire light. Munthu sungavumbuluke lero ukalimbana ndi alowe, udana ndi alowe chifukwa kuti mbewa tapha alowe awawa atsogolere chipani cha Malawi Congress Party ku nyumba ya malamulo mnthawi yothina, mnthawi yothina anali leader of opposition Honorable Lowe. Lero zapsa zakoma, haya amene haya, iweyo uchoka kuti? Ndiye ndimafuna kuti amene mujambula pano mujambule, ifeyo tavumbuluka. Zoti muzikhala maupo wakuti achoke, e wakuti sachoke, e wakuti so sitikumfuna. Chipani ichichi ife tachifera chipani ichi. Ine ndithokuwuzani kuti ineyo ku DPP anandiyitana kuti ukhale apo, ukhale apo. Ine ku parliament ndalowa 209, ndili sukulu yabwino, experience yokwana, bwera kuno ukhale apa. Ndati ayi, ine tundikumba fulu, okumba fulu sata sapupuluma. Mwana wa fuko akadwala pamadziwa mpa pamadziwa mpasi. Lero wina nkukavumbuluka. Ayayi, kuchoko ching'oma achoke, ife tichita support wakuti wakuti, tithibulana. Pano ndifuna ndikuwuzeni anyamata amene amene atsogoleri 4 5 amene muti mukafatsa aching'oma apatika mteletitere, muvulala ndinu. Muzidziwa kuti kandi mmapulaimale awawa inakhala afoloto. Izi ndikuyankhulira yonse Lilongwe, ndikuyankhulira yonse Central Region. Ife ifeyo ndimafuna nziri tanyamula bzipika, koma ena samva yayi. Ife tanyamula nkhuni zolemera za Malawi Congress Party. Nthawi yoti nkhuni zija tatula, tawaza, tiyambe kuotha, wina sungabwere nkumataya olowe simutha nawo motowu. Ha, oh, amkaka tachokanitu apa. Ha, abereka nyama apatu mkanachoka atu apa. Hayayi baba, apatu tachokani apa. Uyanyoze ching'oma lero. Wa anthu amene wafika malo ano, komano chinthu chimodzi chimene chandipatsa chidwi ine nchokuti mwati pali manifesto omwe mutatitane ife kuti mutiuze kuti muli chiyani. Izi zikutanthauza kuti inu muli ndi masomphenya anu achitukuko komanso mukufuna kuyima ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi pa 16 September lapano. Chimene chitayime ndi manifesto. Odya Zake Alibe Mulandu si ine. Ine ndi amene ndili mtsogoleri wa Odya Zake Alibe Mulandu, koma si ine. Manifesto athu ayima ndi munthu amene akuti Odya Zake Alibe Mulandu manifesto akuyikhulupirira. Koma mesa mwati mukugona tulo tabwino, mukunena kuti mukamachoka pano mudziti gada amene atenga chiphaso chokuvotera, ndekuti mukufuna kuyima? Inu musandikakamize kukuwuzani zimene zilifuna kuwulula pano. Pakali pano tinene kuti alliance izikhala ya ma issues. Ineyo si munthu amene ndima kwathu kumula chamati kukhunukira kapena kususukira udindo. Sindimasusukira udindo, ndimasusukira ntchito. Odya Zake Alibe Mulandu ikhala mboma, atakhale pasogolo Mulungu akumuziwa. Tilekeze pamene popo. Kusonyeza kuti kukamba chindunji, a vice president, kusonyeza kuti inu simukukhala pa ballot kuyima kunyamula mbendera ya Odya Zake Alibe Mulandu posazungulira ifa simukusindika pamene papa. Zikoma kwambiri. Silifuna kuzungulira, koma chilichonse chimakani nthawi yake yoti munthu alankhule. Pano sindinabwere kuzapanga declare candidature, ndabwera kuzauza anthu kuti Odya Zake Alibe Mulandu ndi chipani. That was the agenda. You are positioning yourself kuti ayi, mwina ndikhoza kupanga coalition ndi ena ake, chifukwa ndimafuna ndikufunseni kuti ngati mukubwera pano kudzapanga declare chipani, ndinu wachiwiri kwa President Lazarus Chakwera, ubale wanu ukhala motani tsopano? Iya, wabwino kwambiri. Muli mchipani? Ndi kwambiri, ukhala wabwino kwambiri, chifukwa chonena kuti zimene ineyo ndikulinga kuti ndichite ndi zimene president wina aliyense wokonda dziko lake. Sindikubwesa nkhani ina iliyonse yosemphana ndi zofuna za anthu. Tikuyang'ana chofuna cha munthu ndi chani. Ndanena kuti akuninyasa anthu amene ali mboma amene akuchita zinthu molakwika, amene akuninyasa. Akuotcha matumba. Akuotcha matumba pa moto. Mulimomo mbomamo, mulimomo to ausi mbomamo. Ndaulula mayi wanga kuti ine ndili momo mbomamo. Chimene tikufuna ndikuyamba kuwakazinga, kuwathamangisamo. Ndanena chonchotu ndipo tayambapo.